Tomillo para la tos seca. Hola, yo soy el doctor Beltrán y hoy quiero contarte que el tomillo es rico en timol y carbacrol, dos compuestos que actúan como antitusígenos, antiinflamatorios y antimicrobianos. Además, ayudan a relajar los músculos de las vías respiratorias y reducen la irritación que causa la tos seca. ¿Sabes qué es lo mejor? Que es muy fácil de preparar. Solamente necesitas hervir una taza de agua, vas a añadir una cucharadita de tomillo seco, vas a dejar reposar, cuelas y lo puedes servir con miel. Este lo puedes consumir de 2 a 3 veces al día. Sígueme si quieres más videos sobre salud natural.